diplomatique, ikao yo kaya épargné ta ntsi moja ya dunia, namna ikao amba ngopvo zuwalo kasikiri. Par exemple, ndrini? Par exemple, wandru wakadzi amba ikobisho wandru wale shimwali, wandru wale shikame, wandru wa emadzu, wandru wa, effectivement, zo ndro vizidjibiwa wandru. Be ndo kamba ndro vizo. Leo pvahanu zitabilwao, nge zitabilwao, pvahanu ikao amba kasi adapté, rahirenga dalidjuwa namna liliwalao wakati mwengi, rahana imvua, ngopvo déséquilibre total au niveau climatique, donc ndro vizo kazidja na rendement. Wanya toho wahiki amba 1000 agriculteurs, wadja na produit, yo production nyengi wanyawe. Be waingalia hatru huno. Mndru djo upara production ya 1000 producteurs, agriculteurs, paysans. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. En fait, leo tsipvendze nidje nifanye mwa tour d'horizon mtiti wa sujet ikao, normalement, ikobishwa ike mba wakati mwengi ngezilagulwao. Analyse maro zo zo ngezifanywao. Parce que wakati waswili, parce qu'il est temps. Ya ukamba ndrongoo ezo zirengolwe au wandru wahandise wa analyse zinu ndrongoo ezo. Sujet ya leo napvendza ri évoquer pvanu ndo uka tsidjo pvendza ribabuhe mbapvi. Inamna intsi yatru yendao du point de vue économique surtout, et surtout en rapport avec l'agriculture. Ikao ni considéréo ya ukamba, moi je fais partie des enfants du pays, ikao radjilancer à fond harumwa embawa ya agriculture au niveau national. Ngamtsaho nihoneseni, normalement ikobishwa ike mba ngamna tableau, nifanye démonstration, pvudjoka chiffre à droite, pvudjoka chiffre à gauche, wandru wadjuwe wapvenuhe ha upvenufu, wandru waelewe cette réalité. Parce que, na ika ngeri comparéo mapesa ikao intsi ya Komori yalatsa opvendze, hautsaha uyenshi ndro Komori hunu, hamwa imbawa ya ula shahula, ye mapesa ikao mba nga mengi. Namna ikao leo ngamwelewa vraiment la raison d'être ya izi institutions zi interveneo, au izi organismes internationaux zi interveneo, harumwa u accompagner ma agriculteurs, harumwa zi production nationale. À savoir, à partir ya ministère de l'agriculture, bien sûr. Wami am tirer la sonnette d'alarme. Hambie wandru mba, on est à quelques jours na umwezi wa Ramadhani, ikao mba uwo mwezi ikao mba wa consommation nyengi, harumwa maislamu kamili, harumwa dunia kamili. Be kula wandru walio harumwa zintsi zo pia woshinda udjipréparer, ha izi namna pia. Wakati wahipara, wadjuwa waka tranquille, wadjuwa mba ngwana shahula, ngwana namna kadha, ngwana namna kadha. Wasa mwa intsi yatru tsi nde ika. C'est pas le cas mana hale wamwe wakati naka mwamtsa, pvuka même ndrovi ikao mba wandru kawakozi, yaani wandru wakozi bude, wandru wakorongoa mba izo tsi ndrovi, wandru wakozilatsa. Ndrovi izo leo zifanyiha ndrovi, namna ikao mba uzipara tu nge za haudziro. Minhumu shimwali wasurongoa gorolo au zabi. Ngopvo ndrovi irongolwa mauri sharia, shimwali wangazidja urongoa paka. Ngopvo ndrovi mauri dabe, mauri padji, wandru wa Mwali wozibude, alo besha wanyatru wangazidja wao zo ndrovi za valeur hao be wandru wa Mwali kwakozila. Donc idja ifanyiha leo, zindru izo pia, wandru ngwawazilao, mana ndrini, mana kapvusi. Mana ndrini kapvusi. Mana kapvusi, ngamtsongorenga exemple wa mwa ishisiwa sha Mwali, mana mazamba mengi yatabiwa langi langi. Yo paramètre ya handa. Paramètre ya pvili, hamwa i Mwali, pvanu pvudongo la washaula shengi, yo zone ya Mledjele na zone ya Fomboni. Ya handa nde zone ya Fomboni. Yaani karongoa Fomboni, urangu renga mdji wa Izita mpaka ulawa Kolasi. Yo nde zone idongo towa ndrovi nyengi hamwa i Mwali. Mana iyo nyengi nge yo zone ilibwavu yo nyengi ha nguvu. Pvosi na i zone ya Mledjele. Izo chiffre. Donc, Leo izo ni ya Fomboni espace nyengi wandru wakozirumia zo zifanyiha nyumba wandru wa, zo zifanyiha midji wandru wangia ngwalimao. Zo za handa, yo paramètre ya handa. Paramètre ya pvili, ngopvo zi culture, ikao zi culture izo, kasi kiri zaka adapté par rapport na problème événement mondiaux, événement mondial, pardon, ya réchauffement climatique, ikao yo kaya épargné ta ntsi moja ya dunia, namna ikao mangopvo zuwalo kasi kiri. Par exemple, ndrini? Par exemple, wandru wakadzi amba ikobisho wandru wale shimwali, wandru wale shikame, wandru wa emadzu, wandru wa, effectivement, zo ndo vizidjibiwa wandru. Be ndo kamba ndro vizo. Leo pvahanu zitabilwao, nge zitabilwao, pvahanu ikao amba kasi adapté, rahirenga dalidjuwa namna liliwalao wakati mwengi, rahana imvua, ngopvo déséquilibre total au niveau climatique, donc ndro vizo kasi djana rendement. Donc wandru wabaki harimwa pvwapvo wakati kamba wandru harimwa ndza. Harimwa ntsi zabaki, wandru data wafanya recours ya OGM, organisme génétiquement modifié, ne ile wandru washinde au moins wa assurer i alimentation ya i population. Leo ntsi yatru raka ashinda wasuli harimwa ndro komordezo. Donc wami, déjà conseil ntsanyi tu amwe handa iyo wapvo ndo kamba, narilishe walimadji, na ye wandru washangiria waye walimadji, risensibiliser walimadji wafanye au moins zo zikiriu, wakenazo rabuzi wasi rizunguwe lipvwapvwa. Yo analyse ya handa. Analyse ya pvili, wandru ikao washangiriao lima, rangu renga hamwa i ministère ta hamwa izi projet za mbali na mbali. Kamna udjuwa mlinde ta wakati, mana ngomdjuwa ndro uza dima, izo tsi ndrongo, d'ailleurs kula ndrongo ya mwanadamu aifanya maisha nahe, iyo tsi ndrongo mba kula kati mndru atsaha ifanye mndru ifanye. Zo ndrongo ikao mba izo ufanyishiha na saison na wakati na zile na zile. Kamna udjuwa ndro mtsaha msaidie mapaysan marindi. Mketsi ta siku mwadjibiwa tu mndru ngwe projet itsodja icontrôler ya marindi yali yatolwa. Basi ena ikawa nyule wo mtru wa marindi. Wakati ikao mba tsi wa utabu marindi. Wakati ikao mba marindi yayo mengi yatsofa. Par exemple, yo paramètre ya handa, yo analyse ya handa. Analyse ya pvili ndo ka marindi yayo, ngadjuwa yatolwa yande yatabilwa pvahanu ikasi adapté. Par exemple, ndri wandru wadjuwa pia Mwali pvanu namna zizoni za kentsi. Ngopvo zoni mba Makontike ukiri, ngopvo zoni mba Minaluki ukiri, ngopvo zoni mba Mabarabahia ukiri, ngopvo zoni mba. Donc, i problème ano ilio ndo kamba wandru wadjuwa utowa msaanda, wasaidia mapaysan, mrongo wa mahema, hano ndo sokiri mwa uzingi kaakiri. Donc, yo problème déjà. Yo problème yangina tsena idja ajouter wao tsena. Namna ikao mba solution ndrini. Donc, on va sensibiliser le ministère de l'Agriculture, sensibiliser PNUD à travers projet nyengi zao zilio pvapvo ikao za accompagner ma agriculteurs, amba tafadhwali wakena action zidjo répondre, zidjo dépendre na zi saison. Wandru waside warenga période ya utabu jardin, watu wa marindi, watu wakarenga wakati wa utabu marindi, wapveleha produits za jardin. Donc, iko bidji wadjuwe. Tsi ano le mois de mars, wasuli jardin zo handisa période ino pvanu. Donc, wamuhambio ne pvanu, pvasa pvasa de blio phase za étudier, mba pvanu projet tsofanye dje, c'est pas possible. Welewa. Donc, marudo zo, iko bidji walo zidjulihane. Paramètre ya raru, ndo uka espace zatru zivunguha. Mana wasi wanazisiwa. Namna zivunguha namna djedje. Yaani, neka ngungalio ha uzuri, utsopara amba wandru wengi wareussi harumwa agriculture. Agriculture iyo agriculture ilio scientifique et mécanisée. Watsana espace watu watiti, waenda Ngazidja watsofa agriculture mécanisée, yo mwa bavu moja waili, amwa madjera tsidji saba, tsidji matsano. Donc, yo tsi ndrongo idjo kiri. Hawanyatru wa wareussi zindrongo izo, zo, yo agriculture irumia wandru washashi, wandru washashi, irumia wandru wengi harumwa transformation, ainsi de suite. Be neka mwa production déjà wandru wengi, donc kamtsi rentabiliser finalement. Izo lezi kaso wengi rizidjiparao. Hama culture maro muhogo, ngwe limo, utowa wandru wadwa reme ngama za muhogo manuellement, utowa wandru wadwa limi nkohe ya handa walipvi, udja utowa wandru wadwa limi nkohe ya pvili, muhogo udja kusudjuwa hudza. Waitsa hudza ali gendarmerie shukwidza pareni, wadja hambwa hububuwe, zindru zaho zile zirenge. Bo wandru kwasitsaha djudzisa wa revenir à la raison, wadjuwa pourquoi c'est cher finalement. Effectivement, ngo wandru wabuseo, be i problème i réalité de iyo, i kweli de iyo. C'est-à-dire produits zatru za shikomori effectivement soka cher kazina ununuliha mana production yazo ngezi hali. Parce que so wanazisiwa. Maintenant, ngopvo solution. Solution iko bishwa ringalie, qu'est-ce qui marche, rizifanye, ridjuwe zo karina usha razifanya hunu. Zidjo revenir à cher bo zo wakati yo rizirenge. Par exemple, ndri, ngirina espace za ulima shirungu, hindru shirungu ritsoshida rishilime, hindru pastèque ritsoshida rishilime. Neka leo ridja ronga ngeri tsari lime buru la ulisa nkuhu, rishinde karina ushinda, mana inge demande espace nyengi. Donc moi je pense vraiment iko bishwa eke mba leo wandru walio ministère de l'agriculture, na iwandru ikao washuhulihani hao pia, na i domaine ino iko bishwa eke mba données zo ngwanazo ngwazielewa au moins. Tsidje wala mdru wendze harongoa itsi arisaidia mapesa, arisaidia hindru ikao kashina udja sharifai. Mana ile problème rilio nayo pvanu. Waingalia ministère ikao yandetwe Komori no ha nguvu, ministère de la production. Be wa Israël ngalia ngo déséquilibre total. Ngeriko peshwa miliari, résultat za parahana za 200 millions. Donc, yo problème. Welewa, yo problème. Hamwe analyse ya nne, uka leo, wandru djo warongoa saidi, wa produit bazari. Hawanyatru ho wahikiamba 1000 agriculteurs, wadja na produit, yo production nyengi wanyawe. Be waingalia hatru huno. Mdru djo upara production ya 1000 producteurs, agriculteurs, paysans. Be mdru djo upara mba ile 2 tonnes, 3 tonnes. Pourquoi ? Parce que effectivement, malavunu walima uho pvahanu mbali, nge bisho wa marché 1 heure, 2 heures de temps, pvuzo waswili, malavunu ho. Utika zimbe uwenda, yo problème, utika i production ushuka, yo problème. Donc, ngwadjao tsena waziudzu dérisoirement, à des prix dérisoires. Pvulawa ma revendeurs wadja zinunua, wandru wapara mapesa wao, finalement. Donc, c'est ce qui fait que aujourd'hui, produit nge zidjipara wali, mabazari, ainsi de suite, wandru kwasi consommer namna lazimishiwa. Donc, leka ngongalio zino paramètres izo pia, izo paramètres zilio très difficiles, zi impacter d'une manière directe et indirecte i production agricole ya Shikomori. Namna ikao amba mdru nge djuudziso exactement, ritsoka namna ino ta mpaka lini. Wakati ikao amba population yatru en 20 ans, i multiplié par peut-être cinq, le minimum. En 20 ans, population yatru multiplié peut-être par cinq ou par six, je sais pas. En tout cas, kaisi moins de cinq. Voilà. Donc, wami mdji demande comme ça jusqu'à quand ? Donc, wami, ndrongo nizidjuo, am sûr ya ukamba, namna Mwali yaka grenier des îles Comores, je pense que valeur yo Mwali ngelo na uiperde, mana ndrini, mana risiki guguru wa ndrongo ikao kasikiri, karitsaha misomo yalio adapté yadungana na izi ndrongo izo, rahila wa pvapvo, uridja espace zatru nge zintiti, rahidja karisi rongoa i problème ya madji, déjà mana ngomdjuo amba problème ya madji, yo tsi problème ya Shimwali, ya Shingazidja, ya Shindzuani, yo problème ilio international, même walio na madji, nao ngwana problème za madji, ngonelewa. Donc, problème izo nge zidjipara wapvo. Donc, wami hangu, ndjo pvendza invité i population, ni invité na iwandru ikao wa intervenir o harumwa i domaine ino, kula mdru djo ka ngena besoin ya ulima. Nashinde audzise majirani wahe walio nao. Ndrini démarche o harumwa i zone ino, mdru asida djipara amba arenge marindi 200, aya tabu harumwa mwaha be waye kashida para ndro vindraru. Parce que tout simplement, ndo tabu marindi ya luxe, utsahao plaisir, wakati ikao amba wawe raha kwa hala pvuzo tsaha dessert. Donc wami ndjo namba wandru wafanye izo sikiriwo. Zadunga raha na wapvo, uhamo wandru walima umuhogo, ngupara wandru wadarenge mbeu za 6 mois, za 12 mois, za 9 mois, wazimélanger. Kwasijua wakati ndrini muhogo ule yabisho uvunwe, donc upara partie wolo iya, wolo dja décourager, mapvano mawali, alors que ngo wakati muhogo ulawo na mawali, ngo wakati ulawo mba upviri. Zo problème, zidjiparao, zi impacteo. Donc, narilisheni zindrongo izo, rifanye zindrongo zalazimishiwa, ridjuwe mbeli pvapvo rendao pvapvo, i agriculture ibasauhe, idjuwe ike métier mengoni mwa zi métier, idjuwe imotive mashababi wadji wadja idunge comme il faut, upvishinde para ne résultats zidjoka très positif. Ridjuwe ntsi yatru ihandise udjitowa harimwa dépendance na masiwa ya majirani yabaki, à savoir Tanzanie na Madagascar en particulier. Donc, wami ndjo am tirer la sonnette d'alarme, am inviter ma Comoriens. Ridjisensibiliser. Ridjuwe mba wasi uyenshi ha ndrovi, ha batata, ha muhogo, ha madjimbi, ha putu, ha matamati, ha ainsi de suite. Ringalie zindrongo izo rizihifadhwi. Rizingalie rizifanye namna zidjodja na rendement. Neka mngena ndrongo kasidjuwa, akurubie wawo ikao wadjuwao, awaudzise, awasaribie, wadjuwe washinde wadje na zi résultats escomptés. Donc, mpaka upara pvapvo, mdru na uzia pvapvo, na upvoshea marahaba quand même. Wandru ikao mana hamwe ntsi ino ngo wandru quand même wafanyao beaucoup d'efforts. Leo riwaswili harimwa phase ya ukamba, neka wandru wako wakufanya ze efforts izo karidjo kamba pvine mwashiba ubumbu ino rilio nayo pvanu. À savoir zi CRDE, à savoir wami tsilishu irongoa le projet CRCCA, wami tsilishu urongoa Fonds Vert wadjau, wami tsilishu urongoa même ta zimbawa za matangazo wa relayer informations zino partout, Facebook FM, Mwongozi FM, wanu la Gazette, ainsi de suite, na wanu na sindindi wafanye hazi, ile ridjuwe ribasauwe ntsi ino, mana kapvatsi mdru wangina adjo dja pvanu ibasauwe Na ika tsi nde wasi, à travers ya izi hazi ika wasi risifanyao. À savoir ya ukamba mdru ili mandrovi. Mwali hamama hamdru ipara, neka ipara condition. Be ngo bo pvahanu mba condition ngasi normal, donc kushinda. Namna ikao mana ikao wandru kawashinda waelewa, mbele wapvrenda wapvo, ndrongoo zitoka encore pire, rana hali. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Voilà, c'est ce que inde hazi yatru rifanyao. Umona wakati unu pvanu marindi ngana spéléo za ndjema dans tous les côtés. Dans tous les côtés. Be, wakati djo karingia mwa makaraha wapvo. Wo udziro wanda mno. Udziro mshashi, wo udziro wanda mno. Haya, ngopvo tu problème ya iwanyatru. Wadjuwa omba ndrovi lo trindi la tabi lo wabe wako wamenze o tabu trindi. Wao pvendza we ya ndrovi. Wao wandru hamla amba oda mbepvoni mdru swali baanda wenge bishwa ufe pvo so de mbepvoni. Wao wadja pvanu ngwatsaha utwa de mbepvoni na baraka wafa. Sijua wanadamu ndrini. Donc voilà à peu près. Zinu ndezi hazi zatru Mnyezi Mungu aridjaanlia. Rishindao rizifanya. Harumwa intsi inu pvanu, inde contribution yatru rishindao uifanya. Mnyezi Mungu atsoridjaanlia. Mnyezi Mungu atsoridjaanlia. Pvapvo na pvapvo rilo ushinda raizifanya, raisaidia intsi yatru, mana kapvatsi mdru wangina adjo isaidia neka tsi nde wasi. Mnyezi Mungu atsoridjaanlia ntsi inu ipare wana waswilihivu. Wawaminiu, wala wandra para misomo na ilimu za mbali na mbali. Wadjo shinda wadje pvanu wadje warisaidie. Hata Mnyezi Mungu aridjaanlie. Rishinde ripare ndrongoo zalazimishiwa harumwa intsi inu. Voilà. Je vous laisse sur ces images. Appréciez. Et puis, voilà. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.